Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ada di Desa Lempesu, mau cari obat tradisional dari tumbuhan, yaitu obat batuk. Semoga kita dapat hari ini. Cari. Kita masih mencari, guys. Nah, ini guys, ini dia daunnya. Nah, inilah daunnya yang obat batuk. Nah, ini diperas, baru diambil daunnya, baru diperas. Berapa biji kita ambil yang mudanya. Ini ya sudah cukup. Ini daunnya, guys. Jadi kita bawa ke rumah, baru kita peras, baru kita minum. Oke, guys, lanjut. Oke, guys, ini daunnya tadi, guys. Nah, sudah kita cuci, baru kita peras dalam gelas. Ini kalau kita bilang di sini bahasa kita daun ombung, daun ombung. Kalau kita batuk ya ini diperas baru diminum. Oke, guys, kita peras dulu. Nah, beginilah hasil perasannya ini tadi, guys. Nah, baru sudah kita peras, sudah diperas, baru kita minum. Rasanya sedikit pahit, tapi tidak apa-apa demi obat ya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Kalau ada obat Anda batuk-batuk ataupun tenggorokannya sakit-sakit, minum ini tadi, daun ramuan ombung. Oke, guys, kita lanjut lagi nanti mencari obat tradisional yang untuk obat segala penyakit. Oke, guys, itu aja dulu.